Croeso i Myfyrdod, Sul y Blodau. Hwn i ddechrau mewn gweddi. Mewn tywyllwch a goleuni, mewn trallod a llawenydd, cynorthwya ni nefol da di ymddiried yn dy gariad, i hyrwyddo dy fwriad ac i foli dy enw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae'r darlleniad ar gyfer ein Myfyrdod yn dod o Efengyl Marc, o'r 11 bennod ar 10 a'r 11 adnod gyntaf. Dyma nhw'n cyrraedd Bethfage a Bethania wrth fynydd yr olewydd yn ymyl Jerusalem. Dyma Iesu'n dweud wrth ddau o'i ddisgyblion, ewch i'r pentref acw sydd o'ch blaen chi, ac wrth fynd i mewn iddo, dewch o hyd i ebol wedi rwymo. Un does neb wedi bod ar ei gefn o'r blaen. Dewch ar ebol i ni, ac os bydd rhywun yn gofyn beth ydych chi'n ei wneud, dywedwch, mae'r meistr ei angen. Bydd yn ei anfon yn ôl wedyn. Felly ffwrdd â nhw, a dyna lle roedd yr ebol allan yn y stryd wedi rwymo wrth y drws. Wrth iddyn nhw ei ollwng yn rhydd, dyma rhyw bobl oedd yn sefyll yno yn dweud, hei, beth ydych chi'n neud? Dyma nhw'n dweud yn union beth y wedodd Iesu wrthyn nhw, a dyma'r bobl yn gadael iddyn nhw fynd. Pan ddeithon nhw ar ebol at Iesu, dyma nhw'n taflu cotiau drosto, a dyma Iesu'n eistedd ar ei gefn. Roedd llawer o bobl yn gosod eu cotiau fel carped ar y ffordd o'i flaen, neu ganghennau deiliog oedden nhw wedi torri o'r ceie. Roedd pobl y tu blaen a'r tu ôl iddo'n gweiddi, Hosanna, clod i ti. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Mae teyrnas ein cynda Dafydd wedi bendithio. Hosanna, clod i Dduw yn y nefoedd uchaf. Dyma Iesu'n mynd i mewn i Jerusalem ac i'r deml. Edrychodd o gwmpas ar bopeth oedd yno cyn gadael. Gan ei bod yn mynd yn hwyr, aeth yn ôl i Bethania gyda'r 12 disgybl. Diwrnod cyntaf y Pasg Iddewid oedd y dyddiad. Y diwrnod elwir gennym heddiw yn Sul y Blodau. Un cwestiwn mawr fyddai ar feddwl y Pererinion wrth iddynt ddod at y ddinas a'i theml. Ai y nawr, y dawr Meseia. Ei syniad hwy o'r Meseia oedd un fyddai'n dod i ymladd mewn brwydr yn erbyn ei gylynion a'i trechu. Mae'r chogaeth ebol asyn i mewn i'r ddinas wnaeth Iesu Grist. Arwydd bod brenin yn dod i ddial neu ryfela fyddai ei weld yn marchogaeth ar geffyl. Dod mewn heddwch fyddai brenin ar gefn asyn. Deallodd y dorf ei weithred ar unwaith gan ymuno ynddi, gyda'r rhai yn gosod ei mentyll ar y ffordd ac eraill yn teinu canghennau palmwydd o'i flaen. A dweud y gwir, mae'n anodd gwneud pen na chwt o'r digwyddiad. Ar y flaen llaw, mae'n ddiwrnod o ddathlu. Dathlu'r brenin yn marchogaeth i'r ddinas ar gefn ebol asyn. Mae'r dorf yn bloeddio i cymeradwyaeth, ac mae'r brenin yn marchogaeth yn sŵn Hosanna ei bobl. Geiriau'r hen broffwyd Sechareia oedd yn adleisio trwy furiau'r hen ddinas. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. I ni wedi canu'r geiriau yma'n ein cymanfaoedd adeg y Pasg dros y blynyddoedd. Ond ar y llaw arall, ond i tân siafins oedd y cyfan. Tybed oedd y dorf wedi camddeall a camddehongli ei neges. Dewisodd ebol asyn yn fwriadol, ar wyddlin o ddi ymadferthedd, o wileiddra a gostyneiddrwydd. A'r dorf yn bloeddio cymeradwyaeth. Cenad heddwch, tangnefedd, cymod a brawdgarwch a ddarchogodd i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau. Gwyddai'n iawn beth oedd ei dynged, a dyna pam ei bod yn anodd dathlu ar Sul y Blodau. Dyw dynol ryw erioed wedi gallu dygymod a gwileiddra, i fuddod, troi'r foch arall a cherdded yr ail filltir.
geirfa a gweithredoedd y llwfr, y di-asgwrn cefn a'r sioni bob ochr yw'r elfennau hyn i'r byd. Byddai'n well i'r byd droi nôl at yr egwyddorion yma, wrth i ni geisio ymdopi ar gyfnod tu hwnt o anodd. Y gwir yw, pe bydden ni wedi glynu at yr egwyddorion yna, a fyddai hyn wedi digwydd o gwbl. O ble daeth y feirws dieflig yma? O law dyn? O law dynion oedd yn chwilio am ffordd i drechu ei gilydd mewn rhyfeloedd? O law gwledydd wedi meddwi ar sicrhau pŵer? Mi ofynnau gwestiwn syml i chi. Gyda pa eiriau byddech yn cysylltu ein byd ni yn y blynyddoedd diweddar yma? Gostyngeidrwydd a thangnefedd, neu arian garwch a chasineb? Holed pawb ef ei hun. Ar yr ail ar 15 o'r Ffennaf 1966, pregethwyd y bregeth ryfeddaf erioed yng Nghadeirlan San Pedr yn Genefa, lle bu John Calvin yn wneud gyda llaw. Disgwyliwyd pregethu nerthol o'r pilpid y bore hwnnw, ac roedd aelodau o gynhadledd Cyngor Eglwysu'r Byd yn bresennol yn y gwasanaeth. Ond roedd y pilpid yn wag. Ac eto fe welwyd y pregethwr, nid yn y pilpid, ond ar sgrin dyledu yng Nghadeirlan San Pedr. Mai ef oedd i fod i bregethu, roedd yn Chicago y bore hwnnw, yn ceisio cymodi rhwng y du a'r Gwyn yng nghanol y terfysgoedd oedd yn ferw ar y pryd. Y pregethwr oedd Martin Luther King. Gellu dweud fod rhywbeth mwy grymus a mwy nerthol nag unrhyw bregeth wedi digwydd y diwrnod hwnnw. Sef yr hyn oedd y pregethwr yn ei wneud. Gweithredu yn hytrach na siarad. Sawl gwaith yn ddiweddar yr ydw i wedi cyfeirio at y ffaith, mae y ffordd orau o ddweud rhywbeth yw gwneud rhywbeth. Gwelwyd hyn droion yng ngweithredoedd proffwydi'r Hen Testament, fel y proffwyd Jeremia yn gwisgo iau fel symbol o gaethwasiaeth, ac yn prynu darn o dir fel symbol o obaith. Dyma'n union wnaeth Iesu ar Sul y Blodau. Digwyddiadau Sul y Blodau oedd pregeth weladwy Iesu i argyhoeddi'r bobl gyffredin a'r awdurdodau. Dyma'i apel olaf. Dyna pam y marchogodd mor dangnefeddus ar gefn ebol asyn. Mae'n pledio gyda nhw. Newch chi gerdded fy llwybr i, neu a ydych am fyny troedio eich llwybr chi, llwybr trais, a llwybr talu'r pwyth yn ôl. Dyna'r dewis. Dyna'r unig ddewis. O edrych ar y cyfnod dioddefus yma, ydy Duw wedi blino aros i ni gerdded i lwybr ef? Ydw e'n teimlo bod angen iddo'n cyfeirio nôl at y llwybrau cywir? Oedd angen i'n atgoffa am rym cariad a charu cymydog? Ydy ni'n mynd i gefnu ar ein llwybrau hunanol a threisgar yn dilyn y salwch erchyll yma sydd wedi taro'r byd? Neu ydyn ni am barhau i anwybyddu'r gŵr ar gefn yr ebol asyn? Ym mhob cymdeithas, ym mhob cyfnod, mae'r dorf yn barod i floeddio i'r gad, i'r frwydr, ymladdwn i'r diwedd. Ond mae yna unigolyn ym mhob cyfnod sy'n dal i farchogaeth ar ebol asyn, gan alw am ddilyn llwybr arall. Erbyn diwedd yr wythnos, roedd y gŵr a farchogodd i Jerusalem wedi groeshoelio. Ac ar y groes, gwrthododd daro nôl, ac ni chlywyd yr un gair o gasineb. Hawdd iawn fyddai iddo regu'r milwyr oedd yn pwnio'r hoelion i'w gorff, a'r terfysgwyr oedd yn ei watwar. Gallai'n hawdd gyhyddo'i ddisgyblion o'i adael yn o'r eben ei hun, ond gwrthododd wneud hynny. Be wnaeth e felly? Caru, maddau, cofleidio a thrigarhau. Dyna nodweddion y deyrnas.
Fel hyn mae'n rhaid byw, meddai Iesu ar Sul y Blodau. Ar Sul y Blodau 2020, mor hawdd y cael yn hudo gan fo'n llefer dorf a gorymdeithio'n hyderus a beiddgar yn enw Iesu'r brenin. Yn hytrach, gwisgwn fentyll gwileiddra a gostyngeidrwydd, a cherddwn ymlaen gam wrth gam tua'r deyrnas sy'n dyrchafu addfwynder, tangnefedd, purdeb a chyfiawnder. Dathlwn yr elfennau hyn ar Sul y Blodau. Elfennau erbyn heddiw sy'n anghyfarwydd i fyd ac eglwys. Gadewch i ni wneud hyn o barchus goffadwriaeth i'r rhai o gofiwn heddiw ymlith ein hanwyliad, yr rhai a gerddodd y llwybrau yma o'n blaen. Yn ei weddio. Diolch na chefais dy dwyllo gan ogoniant llachar y foment. Rhaid wedi ti fynd ymlaen. Ymlaen i lanhau'r deml. Ymlaen i dorri'r bara. Ymlaen i'r ardd. Ac ymlaen i'r groes. A'r cwbl mwyn eraill. Y dorf, Judas a Ninnau. Diolch i ti arglwydd. Amen.